Bismillahirrahmanirrahim. Nun sewu, Bapak Ibu, saged dimulai nggih. Biar enggak malam-malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri din waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. Romo Yai yang kami hormati Ketua RT 5 RW 1, yang kami hormati Pembina RT 5 RW 1, yang kami hormati Ketua Takbir Masjid, yang kami hormati Bapak-bapak pengurus, yang kami hormati, patut kiranya kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala sampai dengan saat ini kita masih diberikan kesehatan, masih diberikan kesempatan untuk bisa menghadiri tasih wonten sing nyekeli. Jadi masih ada kesempatan kita untuk berbenah diri. Shalawat wassalam semoga selalu terlimpahkan berkah karunia dari Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Demi Allah, beliau Nabi Muhammad haknya adalah sebenar-benarnya hak, tingginya adalah setinggi-tinggi dibanding dengan seluruh makhluk Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Pertama yang kami hormati Ustadz Yusuf Rosyadi, Ustadz atau Kiai Haji Yusuf Rosyadi yang kami hormati. Yang kami hormati pula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni a'udzubika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Hadratal muhtaramin, para binispuh, para bapak, para ibu, hadirin jamaah majelis taklim ingkang dipun mulyakaken dening Allah, wabil khusus dumateng Ketua Takmir Masjid Planet Green, panjenenganipun Ustadz Fauzi dalah sedaya jamaahipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah, Ketua RT 5 beserta jajarannya, ugi sedaya masyarakat RT 5 ingkang kawula mulyakaken, adik-adik yang berbahagia. Alhamdulillah, puji lan syukur kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat lan maunah dumateng kita hingga saat menika kita saged nindakaken ibadah lan aktivitas kita
Mugi-mugi sedaya ibadah kita dipun terami kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi wawasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tasih tetep kaaturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu ingkang kawula mulyakaken, malam ini kita memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan ini adalah bulan yang istimewa, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Ada banyak keterangan, sangat bahagialah bagi kaum mukminin yang kemarin, yang tadi siang, di antara dua khutbah yang sudah membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Tapi bagi khotibnya alangkah susahnya karena nggak bisa membaca. Karena yang bisa membaca hanya para jamaahnya. Yang sudah viral tentang faedah-faedahnya. Sudah sering kita mendengarkan tentang cerita Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula namung kedik mawon mengambil hikmah bahwa perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram menuju datang Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha. Teng mriko Kanjeng Nabi dipun pirsakaken tempat yang istimewa namine napa? Surga. Ini tempat yang istimewa. Ternyata ketika Rasulullah ditunjukkan tempat surga itu ditemukan di sana banyak orang-orang yang min jumlatil fuqara. Orang-orang yang tidak mampu, orang-orang fakir. Sehingga ketika Rasulullah melihat banyak penduduk surga yang dari kalangan fuqara, Rasulullah kemudian membaca doa, Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin. Pirsa nggih maknane? Maknane doa niki pirsa. Cara artine ngeten. Ya Allah, kula niki panjenengan paringi gesang dalam keadaan miskin. Siap jenengan donga ngeten? Enggak siap, karena bukan kelas kita. Itu kelasnya orang-orang yang sudah siap menerima apa adanya. Semua pemberian Allah itu adalah pemberian yang terbaik. Baik miskin maupun kaya. Semuanya adalah pemberian dari Allah. Nabi Sulaiman juga kaya. Tapi ternyata Nabi Sulaiman juga termasuk penduduk surga. Ini ternyata yang terbanyak. Kalau kita berpikir berarti penduduk bumi yang banyak itu orang miskin. Satu kampung di sini yang kaya berapa? Jumlah yang kaya dengan yang miskin masih banyak yang mana? Banyak yang miskin. Yang kaya berapa? Ya mudah-mudahan yang kaya juga termasuk bagian dari penduduk surga. Allahumma amin. Betapa nikmatnya ketika hidup di surga. Karena di sana enggak ada orang tua, semuanya menjadi muda. Kehidupan yang abadi di surga. Nek kalau mau Ustadz Fauzi memberikan analog bahwa kita semuanya ini memperingati Isra wal Mi'raj itu untuk menakar keimanan kita.
Kalau dulu belum ada alat-alat yang canggih, mungkin kalau dilogikakan mosok iya suwengi kok Kanjeng Nabi iso perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik sampai langit 7 sampai ke Sidratul Muntaha. Itu pakai pesawat apa? Apa maneh saiki manggone nang planet Green. Iki kira-kira nganggo pesawat apa iki? Kalau dipikir memang enggak masuk akal ya. Tapi karena keimanan yang kuat, kemudian sekarang ada alat-alat yang canggih, ternyata komunikasi di luar negeri dengan kita duduk di sini bisa nyambung, bisa melihat. Ternyata kecepatan apa ini? Alat komunikasi membangun kita bahwa oh, Kanjeng Nabi perjalanan itu kalau memang sudah dikehendaki oleh Yang Maha Kuasa, nggak ada yang sulit. Timbul pertanyaan, iman kita pada Allah dan Rasulnya itu sudah iman yang hakiki apa belum? Itu pertanyaannya. Kalau kita sudah percaya adanya surga, kita percaya adanya neraka dengan peristiwa-peristiwa yang sudah ditunjukkan pada Rasulullah SAW, bagaimana geroh kita, semangat kita untuk bisa meraih surga Allah. Maka kita kembali pada konsepnya Imam Ghazali, malam ta'mal lam tajid al-ajra. Ketika kamu tidak berbuat sesuatu, maka kamu jangan berharap untuk mendapatkan pahala. Maka untuk bisa mendapatkan pahala kita harus beramal. Amal yang sesuai dengan konsep syariat. Perbuatan yang membuat ridha Allah. Amaliyah yang sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga dalam teksnya Imam Ghazali itu, yablughul abdu al jannata bifadlillahi wa karamihi. Lakin ba'da ayasta'idda bi ta'atihi wa ibadati li'annallaha qaribun minal muhsinin. Ini kalau yang pada kalimat li'annallaha itu kembalinya pada ayat li'annallaha qaribun minal muhsinin. Ini maksudnya begini, bahwa manusia itu bisa masuk surga itu karena apa? Fadl Allah. Bukan karena amaliyah yang kita lakukan, walaupun amaliyah tersebut bisa menjadi wasilah, tapi bukan satu-satunya amal itu menjamin kita untuk bisa masuk surga. Kenapa amal itu tidak bisa menjamin kita masuk surga? Karena masuk surga itu adalah fadl dari Allah. Fadl itu anugerah, pemberian dari Allah. Maka kadang-kadang ada orang yang amalnya sedikit tapi mendapatkan ridha dari Allah, bisa masuk surga. Ada yang banyak amalnya tapi ternyata tidak mendapatkan fadl dari Allah. Nah ini yang perlu dikaji. Kenapa mereka amalnya banyak tapi tidak bisa masuk surga? Ternyata ketika diteliti amalnya bukan karena Allah. Ada kepentingan yang lain yang kadang-kadang itu tidak disadari. Ada yang amalnya sedikit tapi dia murni karena ingin melakukan kebaikan. Bahkan untuk mendapatkan pahala pun juga nggak ingin. Ya hanya didorong karena ini adalah perintah Allah dan Rasulnya, maka saya harus melakukan. Dia melakukannya itu semata-mata karena melakukan perintah Allah. Ini orang yang benar-benar mukhlis.
Orang yang benar-benar ikhlas. Sehingga mendapatkan fadl dari Allah. Keranten menika ampun kaget nek apan wonten tiyang niku awale nyuwun sewu perbuatane nemen awone tiba-tiba terus taat, ternyata mendapatkan ridho dari Allah, kemudian mendapatkan surganya. Lah niki saged ugi keranten saking ikhlas ini. Sehingga Imam Ghazali ndawaken senajan mlebu swarga iku krana fadhole Gusti Allah, niku lakin ba'da ayyasta'idda bi ta'atihi wa ibadatihi. Tapi tetep tiyang niku kedah taat dhateng perintah Gusti Allah, tiyang niku kedah ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. Keranten apa? Li annallaha qaribum minal muslimin. Keranten Gusti Allah niku parek kalih kawulane sing nglakoni kesaenan. Mula wonten konsepe Imam Khawas, salah setunggalipun ulama ahli tasawuf niku mastani man kasura dzikruhu sofa qalbuhu wa man sofa qalbuhu qaruba ilallah. Wong sing akeh zikire nang Gusti Allah niku atine bersih. Wong sing atine bersih panggonane parek karo Gusti Allah. Berarti napa? Kula jenengan kudu ngakeh-ngakehno zikir dhateng Gusti Allah. Niki makna dari proses Isra Mi'raj ketika Rasulullah menerima perintah melaksanakan sholat 5 waktu. Aqimis sholata li dzikri. Kita mendirikan sholat itu karena untuk mengingat pada Allah. Loh kadang-kadang nyuwun sewu bentuk sholate ya mau rubuh gedang, pirsa rubuh gedang. Waya wong takbir ya melok takbir, waya rukuk ya melok rukuk. Yang dibaca itu apa? Kadang-kadang nyuwun sewu, kelase kula jenengan iki kadang-kadang isih pikirane rena-rena. Wonge salat tapi pikirane nang omah, pikirane nang kantor, pikirane persoalan-persoalan yang di kantor itu dibawa pada saat sholat. Sehingga tarekatnya para ulama salaf itu ketika kita selesai sholat diajak membaca apa? Istighfar. Istighfar niki dalam rangka apa? Nggih. Jaluk sepuro nang Gusti Allah menawa pas sholat niku wau mboten saged konsen. Pas wae takbir sampai salam mungkin waktu yang sangat sedikit itu enggak ada di dalam sholat, tapi pikirannya di luar sholat. Mula niku pentingnya jamaah niku niki saling mengisi ketika wonten kekurangan nalika kita nindakaken sholat. Niki pelajaran penting kangge kula jenengan. Keranten menika ba'dul ulama niku ndawaken as-sholatu mi'rajul mukminin. Salat niku mi'rate tiyang mukmin. Salat niku munggahe derajate tiyang mukmin. Sehingga wonten hadis nika as-sholatu miftahul jannah. Salat niku kuncine buka lawang swarga. Nah niki salat niki kedah kita openi saestu. Sampai wonten hadis ingkang riwayat Imam Muslim saking sahabat Jabir bin Abdullah. Niki sahabat Jabir nyeritakno wonten sahabat namine Nu'man. Nu'man niki matur dhateng Kanjeng Nabi, "Ara'aita idza shallaitul maktubati wa sumtu ramadhana wa ahlaltul halala wa harramtul harama walam azid ala dzalika syai'an a'adkhulul jannata
Faqala na'am. Nu'man niku tanglet dateng Kanjeng Nabi ngeten. Kanjeng Nabi Aro'aita niku tenggene penjelasane hadis niku ai akhbirni. Kula aturi jenengan nyeritani dateng kula. Menawi kula niki salat 5 waktu, lajeng kula niki nindakaken siam sasi Ramadan, wa ahlaltul halala, kula nggih nglampahi perkawis-perkawis ingkang halal. Menawi wonten perkawis ingkang haram kula hindari. Kula mboten nambahi amalan lintu-lintunipun. Namung niku mawon sing saged kula lampahi. A'adkhulul jannata. Apakah saya bisa masuk surga wahai Rasulullah? Jawab Rasulullah, faqala na'am. Iya awakmu iso mlebu nang swarga. Hadis niki paring penjelasan apa? Bilih nalika salat dipun tindakaken kanthi hadir manaipun nggih. Hadir. Iqamah niku lak jagi napa? Hududus salat zahiran wa batinan. Menjaga batas-batasan salat baik secara syar'iyah maupun secara hakikiyah. Niku iqamah, makna iqamah. Lah niki ingkang dipun laksanaken kali sahabat Nu'man niku Sholaitul maktubat niku salat 5 waktu dengan khusyuk. Begitu juga melakukan puasa dengan baik. Melakukan hal-hal yang boleh dan menghindari hal-hal yang haram. Maka ini jaminan untuk masuk surga. Tanpa ada tambahan amal-amal yang lain. Dalam syarah hadis ini dijelaskan mungkin saat itu masih kalangan Islam yang baru datang, kemudian sahabat Nu'man ketika waktu itu tanya juga baru saja masuk Islam, sehingga baru memahami tentang Islam. Kalau nanti dikasih hal-hal yang lebih berat, maka akan memberatkan pada Nu'man. Artinya nopo? Berarti kula jenengan niki pun belajar tentang Islam, pun memahami tentang Islam, maka paling tidak kualitas sholatnya pun juga harus lebih baik. Ranten niku monggo sareng-sareng memahami wonten ayat kaitan kula jenengan niki klebet golongane wong mukmin sing temenan napa mboten. Kula niki radi terpengaruh kali sambutane Ustadz Fauzi. Malah kula emut wonten ayat innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat ayatuhu zadadhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfikun ulaika humul mu'minuna haqqo. Berarti wong mukmin niku kedang gadah sifat pinten? Gangsal. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ketika nama Allah disebut, maka dia punya rasa takut. Takut terhadap siksaan Allah. Takut ketika kita teledor melaksanakan perintah-perintah Allah. Jadi nek nglakoni perintah Gusti Allah niku mboten temenan, ya saenake. Niku wonten raos khauf, raos ajri. Mula nek konsepe Imam Ibnu Athaillah niku lak ngoten. Idza aratta an ta'rifa qadraka fi madza yukimuk. Nek panjenengan pengen pirsa kedudukan jenengan tenggene ngersane Gusti Allah iki parek apa ora? Saiki tontonen apa sing wis mok lakoni krana Gusti Allah. Apa yang sudah Anda lakukan untuk Allah? Ibadah wis sak pira, amaliyah wis sak pira.
Lah niki pun saged ngukur. Nek sregep ibadahe berarti ya parek nang Gusti Allah, nek aras-arasen ibadahe berarti ya adoh karo Gusti Allah. Lha niki konsepnya Imam Ibn Athaillah. Maka satu catatan penting buat kita ketika Imam Ibn Athaillah mengatakan bahwa dinuka ra'su malika. Idza dayya'tahu dayya'ta ra'sa malika. Fashtagil lisanaka bi dzikrihi wa qalbaka bi mahabbatihi wa jawarihaka bi khidmatihi. Sing maknane ngeten. Agamamu iku diumpamakno kaya modale bondo. Agama niku diumpamakno kali Imam Ibn Athaillah kaya modale bondo. Pirsa modale bondo. Jenengan yang gak ada modal, jenengan kembangaken apa jenengan simpen? Ndek modal nang dadakane dinjarno ora dikelola, dilebokno nang nggone peti. Kira-kira saged berkembang napa mboten? Malah iso-iso tambah sampai rupiahe wis ganti angkane iku mboten semerap. Wis kedaluwarsa angkane iku lho wis duwike wis ra payu. Lho ngeten iki ketika dianggap seperti modal tenggene napa niki cara materi niku niki dianggap kaya modale. Ketika idza dayya'tahu dayya'ta samalika. Nek panjenengan ternyata mboten ngopeni modale bondo panjenengan, berarti panjenengan niku mengabaikan modal panjenengan. Jenengan mboten ngopeni agama jenengan, berarti sami kalih napa? Ngelirwakaken agama panjenengan. Sehingga pesene Imam Ibn Athaillah fashtagil lisanaka bi dzikrihi wa qalbaka bi mahabbatihi wa jawarihaka bi khidmatihi. Sibukkan lisanmu dengan zikir pada Allah. Usahakan hatimu mempunyai rasa cinta pada Allah. Organ tubuhmu jadikan untuk mengabdikan diri pada Allah. Organ tubuhe niki dijak sujud nang ngersane Gusti Allah, atine dijak duweni rasa seneng marang Gusti Allah, lisane dijak zikir nang Gusti Allah. Jenengan nggih pun ngoten. Nek zikir pun apa nek wayahe butuh mawon, wayahe kepepet zikir, tahajud. Wayahe ra iso nyaur utang, madul nang Gusti Allah. Engko nek wis iso nyaur utang, tahajude leren. Berarti ibadah mau kanggo kebutuhan donyane malehan. Lah niki sing kudu dirubah. Bahwa kita melaksanakan ibadah itu semata-mata melaksanakan perintah Allah. Maka dalam konsep ilmu tasawuf itu, ilmu itu dibagi jadi dua. Jadi ilmu itu dalam konsepnya Imam Khawas ini hanya dikumpulkan dalam dua kalimat. Satu, la tatakallaf fima kufita. Yang kedua, wala tudayyi bimastukfita. La tatakallaf fima kufita itu Anda jangan memaksakan diri Anda untuk mendapatkan sesuatu yang sudah dijanjikan oleh Allah padamu. Jenengan dijanjeni kali Gusti Allah napa? Nahnu narzukuka. Gusti Allah janjeni nanggone kawulane rezeki bakal dicukupi karo Gusti Allah. Maka jangan pusing persoalan rezeki. Karena napa? Rezeki niku pun dijatah kali Gusti Allah. Yang kedua wala tatakallaf bimastukfita. Wala tudayyi bimastukfita. Yang kedua wala tudayyi bimastukfita. Panjenengan jangan mengabaikan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah pada kalian.
Allah perintah pada kita apa? Itu lakukan. Pernah Allah memerintahkan kita untuk menggali rezeki kita? Kan enggak. Yang disuruh kita melaksanakan ibadah. Urusan rezeki pun dicukupi kali Gusti Allah. Niki kadang-kadang nyuwun sewu, isek kurang pede. Isek kurang pede. Maka kembali pada ayat niku wau, sing diarani wong mukmin sing temenan niku sifate nomor setunggal nalika disebut asmane Gusti Allah atine duweni rasa wedi. Wa idza tuliyat ayatuhu zadatuhum imana. Yang kedua, ketika ayat-ayat Allah dibaca maka semakin tambah nilai keimanan kita. Jadi ini ono ayat diwaca ngoten niku atine seneng. Atine niku marem. Ternyata mendengarkan ayat-ayat Allah itu menjadi obat. Obat untuk kesehatan kita. Jenengan nggih ngoten. Nek ana wong maca Quran, atine bunga, seneng terus eling nang Gusti Allah. Insyaallah nek wong mriki kampung planet green wis hubungane karo angkasa. Wis planet-planet napa wae niki San. Lho niki kan berarti ya wah iki tambah nemen elinge marang Gusti Allah, tambah nemen imane nang Gusti Allah. Yang ketiga wa ala rabbihim yatawakkalun. Tiang niki tiang sing darani mukmin temenan niku tiang sing uripe pasrah nang Gusti Allah. Pasrah niku terus pundi? Dikai akeh alhamdulillah. Alhamdulillah niku dalam arti ngeten. Kula nek manane alhamdulillah iku ngetokno bungae tambah pareke nang Gusti Allah. Kadang wonten tiyang diparingi rezeki kathah bunga tapi lali nang Gusti Allah. Dienggo nglencer rono-rono duwike dientek-entekno. Padahal iki mau tanggane ana wong gak mampu. Ana tanggane sing gak iso sekolah gara-gara kategori tidak mampu. Lali. Aku dititipi rezeki akeh iki asline kon merhatekno wong-wong sing gak mampu. Mulai iki meneh calon swarga aku ben katut karo wong sing gak mampu mlebu nang swarga. Mpun saged pasrah uripe. Nrimo nang kodok lan kodare Gusti Allah. Nek eling ngeten iki berarti urip niku mboten usah menyesal. Dikei lara ya gak dianggep kafarat, dikai waras ya dienggo ibadah. Sehingga wonten konsepe ngeten. Ulama ahli tasawuf niku nek mastani wong nek waktu sehate iku dienggo ibadah. Niku nek pas lara tetep diganjar koyok sehate. Jenengan pas sehat sregep jamaah. Pas diparingi sakit, atine pengin jamaah, tapi mboten saged keranten keadaan. Keranten sakit napa. Ati niku pengin sakjane. Lho niku tetep diganjar koyok ganjarane waktu jenengan sehat nderekaken jamaah. Lho niku enake mriku. Bejo-bejone dadi umate Kanjeng Nabi niki ngeten iki. Ora nglakoni tapi tetep oleh ganjaran karena dilihat dari kebiasaan. Napa malih piyambake niku ridho. Aku dikei lara karo pangeran iki ridho. Ora ngersula. Mbok menawa iki ana hikmahe aku diparingi lara. Aku nek pas sehat lali ora tau zikir, nek pas wayahe lara, kenek wayahe corona nika akeh wong sing ahli zikir. Tasbih mumet kabeh. Mulai ngitung iki engko nang jatahku apik mati. Wedi. Lho ternyata lara membawa hikmah. Terus ndadekno parek marang Gusti Allah. Lho niku nek apan saged mikir niku urip niku malah enak. Dadi kondisi dos pundi mawon wis pasrah mawon dhateng Gusti Allah. Sedaya mesti wonten hikmah. Lho niku tiyang mukmin sing temenan. Nomor sekawan alladzina yuqimunas sholata, tiang-tiang sing sami
iqamatus shalah, tiyang sing mendirikan salat. Kados wau ingkang sampun kula jelasaken. Wa mimma razaqnahum yunfikun, lajeng tiyang sing nalika diparingi rezeki kali Gusti Allah lajeng nasarufaken rezeki dhateng dalanipun Gusti Allah. Lah tiyang sing saged ngeten iki ulaika humul mukminuna haqqo. Mereka-mereka yang punya sifat 5 niki tiyang sing mukmin temenan niki. Lah tiyang sing mukmin temenan iki terus diparingi niku. Terus pundi? Lahum inda rabbihim darajat, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Piyambakipun diparingi derajat sing mulya nang ngersane Gusti Allah. Semua dosa-dosanya diampuni Allah dan diberi rezeki yang amat baik. Niki berarti buah dari sifat 5 yang dimiliki oleh orang mukmin. Mula nek kita memperingati Isra Mi'raj wonten peristiwa sing macem-macem sing diceritakno kalian ulama Ad-Dardiri nika. Wonten Qissatul Mi'raj niku Kanjeng Nabi manggi beberapa peristiwa niki kan kangge ngelingno dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing bangsule dhateng nika ayat innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi jahim. Setiap orang yang melakukan kebaikan dia akan mendapatkan kenikmatan berupa surga. Setiap orang-orang yang melakukan keburukan dia akan mendapatkan siksaan dalam neraka. Mugi-mugi mawon sedaya kesalahan kita niki dipun ngapunten kali Gusti Allah. Mugi-mugi kesaenan sing sampun kita tindakaken dipun trami kalian Allah Subhanahu wa taala. Ketidaksempurnaan kita dalam melaksanakan ibadah yang mudah-mudahan diampuni oleh Allah dan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatul uzma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mekaten kedhi ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten menawi wonten hal-hal sing kirang nggih mangke ditambah malih. Menawi kataan nggih kawula ngapunten, menawi kok kedangon anggen kawula matur nggih nyuwun agung pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.